Suasananya cuy, mantap sekali. Nah, oh ya teman-teman, jadi untuk kalian tuh harus selalu utamakan safety hunting ya. Jaga keselamatan bagi diri sendiri maupun orang lain. Tetap keep safety hunting ya teman-teman. Jangan berlarian ataupun mendekati bis yang sedang melaju, karena itu sangat berbahaya. Dan jangan juga sampai ke tengah-tengah jalan, itu sangat-sangat berbahaya. Oke, jadi utamakan selalu safety hunting. Oke teman-teman.